mwamarembo nimwuguruke, namwe nzugi za kera nimukiruruke, umwami w'ubuni nazwa yinjire. Bakunzi ba Action Vibes TV, iteka ryawe iteka ryanje, ukwemera kubyara ubuzima. Uno munsi Action Vibes TV yatugeranye kuri Paroisse ya Bukwavu, kuri Sikirisare ya Nyarucamo, aho baramukanye akanyamuneza abakristu baho ko kwinjira isengero nshasha. None rero mubane natwe muri ibi birori byaranze uno munsi mukuru kuri rino shure ino Sikirisare ya Nyarucamo. Mugumane natwe muheze mwihweze ibirori byose uko byagenze. Tugiye kwinjira mu ngoro y'Imana, hama mu kuyinjiramwo duheze tuyihezagire ku izina ry'Imana. Niyo Mana nyene yihezagira, namwe nyene kandi twongere tubahezagire, kuko nanone ni mwebwe ngoro zishemeye kunasumba iziz'amabuye. Maze rero mu gihe cyo kwinjira mu ngoro y'Imana hariho imigirwa tugira. Tumaze kugura umuryango w'isengero, ntihavagira abanigana batanguranwa ibibanza, nibyo bari biza namba. Turaza gukurikiriza urutonde nk'uko amasamana y'uno munsi butegekanya. Mwamarembo nimwuguruke, namwe nzugi za kera nimukiruruke, umwami w'ubuni nazwa yinjire.
nyuma mwanya taza imirongo mwebwe n'abakristo ndabamishagira amazi arazagiye n'abo hanze turayeza turashike nabone turamishagira amazi hanyuma nyuma yaho duhezagire isengero nayo tubera kuri mwebwe kuko ni mwebwe muri ngoro z'agaciro kuruta n'iyi iy'amabuye ingoro Imana ihariramo natwe ubwa mbere ni mu mitima yacu mwese mwitegure kwakira uwo muhezagiro.
bose bamenye ko ari rwawe bayubahe bongere bayubahirize. Abantu bose bazoyikwambarizamwo Mukama, urabagabira ivyo bakuzavye kubw'ikigongo cawe. Tubigusabishije Yesu Kristu umukama wacu.
gutegera ibikomeza ukwemera kwanyu yongere ibahagarikire mu bikorwa byeranda nimutezuke yerekeze kwa mayira yacu yose yongere ibereke inzira y'amahoro n'urukundo Imana mushobora byose data na mwana na mutima mweranda nibahezagire turemuruke turashikanye Mana rugira byose nibahezagire kubera imbabazi zayo yongere bashyire mu bwenge bwo gutegera ubugingo bawe bwiza nigume bafasha gutegera ibikomeza ukwemera kwanyu yongere ibahagarikire mu bikorwa byeranda